Wehehe, lihat teman-teman, ada mainan sepertinya. Widih, ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang oranye ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman, mainannya sangat keren-keren sepertinya. Widih, lihat teman, kakak menemukan mobil truk oleng. Wow, truk oleng berwarna orange. Amazing. Widih, ada tombol powernya. Coba kita hidupkan ya. Wow, keren. Truk olengnya masih bagus teman-teman. Wow, mantap ya. Kita simpan dalam keranjang. Widih, satu lagi teman-teman. Wadidaw, ternyata mobil truk molen. Wih, yellow color. Wah, salah satu kendaraan favorit kakak teman-teman. Wow, amazing. Masih bagus juga sepertinya. Kita kumpulkan juga. Oke teman-teman, kita sudah mendapatkan 2 mainan. Ayo kita cari lagi mainan di sekitar sini teman-teman. Let's go. Syalalala, syalalala. Widih wadidaw, lihat teman-teman, ada lagi mainan di sekitar sini. Wah, keren-keren sepertinya. Wow, lihat teman-teman. Widih, yang ini mobil polisi. Wow, berwarna biru dan juga silver. Amazing. Wow, ada tombol ya teman-teman. Coba kita pencet. Wih, masih bagus sekali teman-teman. Mantap ya. Kita simpan juga dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman, ada satu lagi. Widih, lihat, ternyata ini mobil Jeep. Wow, mobil Jeep off-road yang sangat keren. Red color. Wah, lihat teman-teman, sangat bagus sekali ya. Wow, mantap. Kita kumpulkan juga. Widih, lihat teman-teman, kita sudah mendapatkan 4 mainan. Ayo cari lagi. Widih, lihat teman-teman, ada lagi mainan yang berserakan. Wow, ayo kita kumpulkan semuanya ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Widih, ternyata mobil truk derek. Wah, yellow color. Nice, good ya. Widih, bisa dipanjangin teman-teman. Ada pengaitnya. Mantap. So beautiful. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil konstruksi. Widih, silinder. Amazing. Green color. Keren yang ini. Kita kumpulkan juga. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk trailer. Widih, mobil truk trailer yang sangat panjang teman-teman. Wow, mantap. Kita simpan juga. Wah, lihat teman-teman, keranjangnya hampir penuh. Ayo cari lagi. Syalalala. Kalau ada yang melihat mainan, kasih tahu kakak ya. Syalalala. Wadidaw, lihat teman-teman, ada lagi tumpukan mainannya. Widih, ayo kita kumpulkan semua ya teman-teman.
Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil taksi. Widih, taksi berwarna kuning, yellow color. Amazing. Masih bagus sepertinya teman-teman. Mantap sih. Kita simpan juga. Wow, lihat. Yang ini ada mobil sedan Rolls Royce. Widih, keren keren keren. Mantap ya. Kita simpan juga. Wow, satu lagi teman-teman mainannya. Widih, ternyata ini mobil dump truck. Wow, mobil dump truck muatan pasir teman-teman. Widih, lihat. Kepalanya berwarna oranye teman-teman. Wis, mantap ya. Oke, kita kumpulkan juga teman-teman. Wah, lihat teman-teman, keranjangnya sudah mau penuh. Ayo kita cari lagi teman-teman. Shalalala, shalalala. Wih, wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi tumpukan mainan. Wih, coba kita lihat teman-teman. Ada mainan apa saja kira-kira ya? Wah, lihat teman-teman. Ini ada ekskavator bego keruk. Wow, yellow color. Kendaraan konstruksi. Mantap betul. Kita kumpulkan juga. Wow, lihat teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakaran. This is fire truck, red color. Nice, good. Kita kumpulkan juga. Widih, mainan terakhir sepertinya. Wadidaw, ternyata mobil ambulans. Wow, mobil ambulans pengangkut orang sakit. Amazing. Mantap sih. Kumpulkan di sini ya. Wah, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa di like dan subscribe. Bye bye.